Ɛ nir malä kɛ nhiam mi te ram mi lar kɛn ɣöö cɛ kään thok rupkä. Ɛ wut ɛmɛ. Wut ɛmɛ mëë jɛ General Majur Dak cɛ kään thok rupkä kɛnɛ ji̱ kɔaar a da̱ŋ 11 rɛy wec kä Nasir kä jiecɛn Bor. Wut ɛmɛ ɛn ɣöö bɛ kään ɛn walɛ rɛy wec kä Nasir tëë tet kä jiecɛn Bor. Kɛ wut ɛmɛ cɛ ŋuɛ̈tni Nuäär ti buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m cɛ kɛ näk kä cɛ kɛ ŋuɔ̱t. Jɛn puɔ̱nydɛ ni ɣöö bɛ tëk bɛ jɛ nɛn walɛ. Bɛ liŋ gaat döödɛ ɛn wut ɛmɛ. Bɛ liŋ kɛ ɛ la thuɔ̱k kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn daan ɛn cɛ riɛk ɛmɛ cɛ jɛ nɛn kɛ jɛ. Kɛn kɔn wä rɛy ruac ɛmɛ mi ji̱ ram mi jadid kä Nuer Online TV channel, go̱o̱rɛ jɛn ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bɛ yɛn nööŋ full detail kɛ tin kɔn ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn kɛ kui̱ wut kɛ nɛmɛ mɛ cɔal kɛ Major General Majur Dak. Ɛn ca pälikä kiɛ ci Kuoth ɛ pälikä kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛ pälikä jɛ mɔ kɛ ɣöö ka̱ndɛ thil ram ŋäc jɛ ni ɣöö dee a kɛn. Wut ɛmɛ cɛ nɛy ti ŋuan cɛ kɛ näk kä Nuäärɛ. Tëë run 11 wala run 12 kä Nasir kä wi̱i̱ ya̱r a diw. Ɛn wut ɛmɛnɛ. General Majur Dak kɛnɛ bodyguard ni kɛ da̱ŋ 11. Cikɛ tekɛ ni̱n ti cuɔp kɛ diɔ̱k kɛ wä kä ŋuan rɛy Wulitkä, rɛy Dibabä, rɛy Nyagurgurä. Thilɛ pi̱w ti math kɛn kɛ, thilɛ kuän mi cam kɛnɛ, ni gua̱w raar kä cak buɔ̱m ni jɛn. Kɛ ɣöö jiecɛn Bor tëë ni thiäkä. Mëë kɛn ɛn wut ɛmɛ min ca lat ɛ jiecɛn Bor, ɛ wa jɛn ɛ ɣöö tëë rɛy thɔrbiɛl kä ruaadɛ. Kɛ ɣöö lɛ kɛn mec kula käm raar kɛ thuk Wulitdä, bi kɛn ɛ kulɛ dua̱c jiecɛn Bor. Bi kɛn ɛ dua̱c jiecɛn Bor, ɛn ɔ ci jiecɛn Bor cu guic ɛn ɣöö a ku li̱w ni jɛ rɛy ta̱ŋ kɛn mɔ. Rɛy Wulitdä. Ca cu päl thi̱n ɛ lo̱o̱ ram bi li̱w thi̱n, ɛ jɛn tëëkɛ ni̱n da̱ŋ diɔ̱k ɛ jɛ mɔ. Jɛn ɛ gua̱thdan tëë thi̱n tëëkɛ communication kɛ nɛy kɛ Kiir Mayardit. Kɛ ɣöö cɛ kɛ yɔ̱ɔ̱t ikä. Cɛ kɛ la̱th situation dan tëë thi̱n, cɛ kɛ la̱th riɛk dan tëë thi̱n. The only way in bɛ survive kɛ jɛ, ɛn wut ɛmɛ, ɛn ni mi ca Doctor Riek Machar ca jɛ yiɛn, ɛn ni mi ca General ni nyiŋ SPLM-IO ca kɛ yiɛn, ɛn ni mi ca Puɔt Kaŋ ca jɛ yiɛn. Thilɛ mi dɔ̱diɛn, thilɛ mi kɛnɛ. Kɛ ɣöö tin cɛ la̱t, cɛ kɛ ŋuɔ̱k ɛmɛn wi̱c gaat Nuäärɛ ti ŋuɛ̈nɛ. Wut ɛmɛ mi cia nɛɛnɛ kap kɛ tetdɛ nhial kɛ kenyɛ raar rɛy Wulitdä. Wut ɛmɛ cɛ dee di̱t cɛ kɛ la̱t, cɛ bet cɛ kɛ la̱t. Ni ɣöö bɛ kɛn ɛn walɛ thil ram ŋäcɛ. Ni̱n da̱ŋ diɔ̱k ti ni rɛy thiec jiɛn. Diɛw jɛ ta̱a̱ cɛ nɛn kɛ jɛ mɔ, wee bɛ liɛŋ kɛ jɛ mɔ, bɛ wee liɛŋ gua̱thdan ti thi̱n. Mi wee ciötdɛ nyɔk no̱o̱ŋ kä Nasir nyɔk. Bɛ ŋa̱c ɛn ɣöö thɛr cɛ bi nyɔk loc nyɔk, cɛ bi nyɔk loc jɔk ɛ nyɔk. Thurbil ɛmɛ mi nɛn kɔn mi gua̱th mi ti ŋuɛ̈ni thi̱n ɛ jiecɛn Bor nɛmɔ. Diɛn ɛ nɛn wi̱cdɛ la ga̱a̱k kɛ nhial thɔ̱ŋ mi puɔ̱nydɛ, jɛn tëëkɛ wuth wun ti ti, wuth wun ti tiɛn ti ni kɛn ca mɛ ca kul la̱th thi̱n ɔni. Ɛ yɔk kɛn guäth ɛ ti, ɛ kɛn la kɛn mac kul a duec kɛ jɛ mɔ. Mi nɛn yɛn ɛmɔ guäth wun ŋɔ̱ŋ ti tin. So, ɛ jɛn ɛmɔ kɛn ɛ kä ruaat ca i̱ guic ɛn ɣöö jɛn ɛ dee menyɛ kɛ ca la thuk a ku tieŋ gua̱th ɛmɔ. Ca i̱ pal thi̱n. Pal jɛ thi̱n kɛ ɣöö ba jɛ jek i̱ yɔɔ gua̱a̱thdan ɛn ci nyiŋkɛ diaal ci dee kɛ cikɛ thuɔ̱k kɛn ɣöö mi ci ni̱n cikɛ thuɔ̱k kɛ ɣöö bi buɔth ɛ näk ala thuɔ̱k cɛ tëëdɛ rɛy nɔmɔ kɛ cɛ kɛn ci buɔth ɛ näk. Näk buɔthɛ. So kä ni̱n da̱ŋ diɔ̱k tɔ̱ tin cɛ ni̱n rɛy Wulit kɛn ɛmɛ cɛ ŋa̱c ɛn ɣöö buɔth tëë thi̱n gua̱a̱th nɔmɔ te ni jiecɛn Bor thiekä ŋäcɛ cɛ bɛc ɛ mɛth. Mëë ca lat ɛ wa cu go̱r nɔ bɛ commissioner duŋ Nasir bɛ ruac kɛ jɛ. Kɛ ɣöö jɛn ɛ ram mi la ruac ni wen kɛ na. Duŋni ɣöö kɛn kɛ na ni kɛ ɣöö ŋäc kɛn ɣöö kɛn te kɛn kɛ mɛc ci kɛn ɛ diɛɛr thi̱n näk kɛ na ni cäŋ. A wa jɛn mɛndan ɛn cɛ jek, ci Kuoth ɛ kɛn. Kä ŋot ɛ kɛn kɛn bä ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö nɛmɛ ni ɛ juey. Ɛnɔ, a juey puɔ̱nydɛ. Jɛn kɛn dee nyin kɛ da̱ŋ 11 kɔn tin tekɛ rɛy Wulit kɛnɛ mɛ kɛɛl. Wa ca kɛ naŋ. Ji̱ UNMISS cikɛ ben, ji̱ UNMISS ci kɛn jäl lɔrä baŋ, jäl kɛn kɛ mission kä ci Doctor Riek Machar cɛ ruac kɛ nɛy ti kɔn la jiɛc in bo̱r kɛ White Army kä cɛ ruac kɛ ji̱ kɛ commissioner. Kä commissioner ruac cik ruac kɛ jɛ, cik ruac kɛ kuäär dan in bo̱o̱th White Army. Ci kɛn jiɛc in bo̱r ci kɛn lat situation dan tekɛ thil rɛy wi̱c kä Juba. Ɛn ɣöö mi wee tëë ca wut ɛmɛ ca jɛ naŋ, ɛ jɛn ɣöö nɛ kɔn tin te rɛy thiec jiɛn tin ca kɛp, dee riɛk kɛ jek kɛ ɣöö jɛn ɛ dan ɛn guic kɛnɛ. Kä ŋot ɛ bä kɛn kɔn ŋa̱c ɛ gua̱a̱n ɣöö ɛ cäŋ ca jɛ ku luny com ca jɛ luny ɛn ɣöö ba nɛy ti ba kɛ luny, nobody know. Kɛ ŋäc kɔn ɛ top senior official kiɛ senior officers ti la kua̱r di̱i̱ni kɛ SPLM-IO tämɛ ka yieenä. Kɛ jɛn kui̱ wut kɛnɛ mɛ. A jɛn ɛ cia nɛn kä Michael Makuei Lueth mi nyuth ɛn a video dan ji̱ wä naan ɛn wä nɛy ti ku ti kuën can i̱ SPLM-IO viva. Ɛn wä kɛn kɛ ji̱ SPLM-IO ca ji̱ wä nɛy ti ci ji̱ SPLM-IO kɛn kɛ ji̱ jɛn bo̱r ŋäc kɛn already, by the way, they know this thing. Kɛ ŋäc kɛn 2013, mi ŋäc kɛn 2013, 2014, 15, 16, all these years they know. Ŋäc kɛn iti kɔn tin nyieny kɛ kɛ. Mi lat kɛn nɛy ti kɛ ji̱ SPLM-IO. Why do they deploy forces? Mi ŋäc kɛnɛ kɛ ɣöö dee kɛn ŋa̱c i̱ te ni thɔ̱ŋ mi. Banɛ mi ɛ jiɛc in bo̱r ɛ jɛn nyieeny kɛ kɛ mɔ. So jiɛc in bo̱r cɛ wi̱i̱ ya̱r a diw cɛ jɛ däk right now. Thil mi cɔal wi̱i̱ ya̱r a diw mi ruac kɔnɛ. Ɛnɔ ɛ jɛn wut ɛmɔ kä ruaar ci kɛn ɔ kɛ nɛɛkɛ da̱ŋ wäl kɛl. Ɛ jɛn da̱a̱n ɛn luɔc kɛ wek rɛy wi̱c kä Jubɛ kɛ duɔ̱p da̱a̱n ɛ ca lat kɛ jɛ kɛn dee in da̱ŋ wäl kɛl. Ɛnɔ. Cakɛ päl ɛ jiɛc ɛn bo̱r ca lat ɛn kɛ wee kɛ ɣöö ba nɛy ti ba kulɛ luny kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn guiɛ jɛ kɛ jɛ la ɛn. Diɛw jɛ päl jɛ wee ca jɛ dee päl wee kɛ ɣöö ram mi ci naan näk näk mɔ ci ram mi dee päl wut ɛmɛ cɛ dee wee. But päl kɛ jɛ kɛ ɣöö tëëkɛ mi tuɔɔk kä Juba. So nɛmɛ ɛ jɛn dan ɛn ci ɣɔt ɛ la̱a̱t rɛy wec. Ɛn walɛ kä Nasir ɛn ɣöö ci ji̱ UNMISS cikɛ ben kɛ rɛy nhial yɛn helicopter UNMISS. Kɛ ɣöö ca jiɛc in bo̱r ca jɛ läŋ, ci kɛn nɛy tɔ̱tɔ̱ ci kɛn kɛ päl, ca kɛ päl wee, ca kɛ naŋ Malakal, ba rɛy nhial din kulɛ nyɔk ɣöö kɛn in thɔ̱ŋ mi, ba kɛ ɣöö naŋ kä Juba. Ɛ nyɔk kui̱c kɔn mɛn bëë, ɛn ɣöö dee jɛn wa ca luny ɛ Kiir Mayardit kɛ pal lo̱c ɛn ɣöö bɛ cop nɛy kiɛ bɛ wee di, kɛ ŋäc kɔn ɛn ɣöö ala Nasir nhɔk kɛn ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö dee kɛ te thi̱n. Kɛ jɛn the only stronghold kɛ SPLM-IO, kɛ jɛn the stronghold kä Nuɛɛri bänɛ. Kɛ jiɛc ɛn bo̱r ɛ jɛn gua̱th ëëdan ɛ nyieeny kɛn kɛ mɛn mëëdan ɛ ci kɛn la advance wä kɛn i̱ nɛy dee kɛp kɛ cuɔ̱ŋni kɛ jiɛc ɛn bo̱r. So kɛ kui̱c ɛmɔ lɛr cia liŋɛ jɛn dan lɛr rɔɔdɛ. SSPDF commander min te rɛy wi̱c kä Nasir, Major General Majur Dak, min ci gaat Nuɛɛri thuk kä Nasir, kɛnɛ nɛɛkɛ da̱ŋ wäl kɛl, kɛn nɛy tin kɔn tin ca naŋ kɛ rɛy nhial ɛn tämɛ, kɛn nɛy tin kɔn tin ca lat. Ca kɛ naŋ rɛy nhial, ca kɛ naŋ kä Malakal, from Malakal ba wä naŋ kä Juba. Jɛ ruacdan ɛn ca lat. Jɛn a ku wee bɛ jɛ wä lat ci mani ta̱a̱dan ɛn ci riɛk mɔ cɛ tuɔɔk jɛ. Ko tha̱a̱ŋ in la deploy ni kɛ kɛ ran mi jɛ kɛ ci mani. Ɛnɔ bɛ jɛ lo̱ŋ, bɛ jɛ lo̱ŋ. Ɛnɔ. Nɛmɛ jɛn dan tuɔɔk mi dee nyuak yɛ kɛɛl kɛ ta̱a̱dan ɛn ci nɛy ti kɔn ti la jiɛc ɛn bo̱r, ci kɛn wut ɛmɛ jak ɣöö bɛ kɛn kiɛ ba jɛ naŋ, ba jɛ luɔc, ba jɛ naŋ kä Malakal kɛ agreement dan ci kɛn lat kɛ Doctor Riek Machar kuäär SPLM-IO. A jɛn dan ɛ go̱o̱r dee nyuak yɛ kɛɛl duundɛ wut ɛmɛ cɛ kɛn ɛ la thuɔ̱k thok rupkä ci mi ŋäc yɛn ɛ kɛn jɛn, ɛnɔ, ci Kuoth jek ɛn ɣöö thilɛ mi bi nyɔt. Jɛn dan ɛ go̱o̱r dee nyuak yɛ kɛɛl, ɛn bia te mal. Bye bye.